Cek. Ini nomor 6. Dia mau nyoba. Ya dia mau nyoba Iskan udah mau dipanggil nih. B6. Benar mana sih? Nomor 6. Yang 167 aja belum kalau berdua. Kan lebih ya, Kak.
Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Ada orang so tamulai marhadaulatum marsaur do debata tapake matiki sangobas martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji Tuhata mare dehuria mahita. Mar hite-hite goarni debataam. Dawat goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dawat goarni to di parbadia na tumapa langit dawat tanoon. Amin. Parangeon hamuma natama di Tuhani. Mar guru tu sadok lomoni rohan. Mar parbuehon parbue mar hite-hite saluhut ulaun na dinggan. Oleh hamuma Jehovah. Mar hite-hite lasni roha. Robe mahamu tujuluna marhite olok-olok. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata parasi roha jalan nabono. Mau liate hudok hami ala di pabisar hodo tu hami barita nauli namana dangi rohanami aya ala ni ubahin hutada hami ho doho lomo ni roham dipangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saliling dinguluon jalanaing martua hami bahenon sai parbadiai marohanami marhite-hite todim jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap doho manggotapon roha portibio saya panas marohanami mangului ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji matuhatta mare dehuria mahita. Patik di minggu tasadarion ima di Rom 12 ayat 2. Jalaunang gabe sarobang hamu doho portibion alai gabe baru mahamu dungmu bapikiran muna asa tahu hamu mani bangi lomoni rohani debata ima nauli nahin ala sonna doho nasun dengkan ido sahatna atong rak mangido gugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulaun naho partu pati ini. Amin. Tapuji matuhatta mare dehuria mahita. Tatokoti madusata tuwado pandidebata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna sohatu dosa. Para sirohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si panguluhan. Hami halak pardosa nadangolon. Rotu juluni habangso habadia umi manokoti jalan manganggu kodosanan. Masai jut-jut warsai hami ho marhite-hite pikiran doh hata doho papaenan narai dan huha holongi hami ho sian nasa rohanan doho nasa ate-atenan doho nasa todinan doho nasa gugunan nang dongan nami dang dosa diri nami hubayan han dibaheni
tamado rimas mujala uhumum muhami tu hamatean saliling ni liling nai alai nama ko urus mahami no aing ro tu asini roham na kudani mangido sian nasa rohanami hasisani dosa nami saluhut sayuru bimahami paubah rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak akhorongan ni roham si pangudu hami doho alani kuarmu nabadiai ale Tuhan asi maroham dihami hala nadangolon amin baga-baga ni dibata taringot tu hasesan ni dosa humokok kita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa dibahid dibata asa gabi hati goran ni dibata hita marhite-hite ibana hasangapon ma di dibata na dikijang amin. Tapuji matu hatta mare de huria bahita. Epistel di Mingguta Sadarion di mana tersurat di Psalmen 34 memuka mayak sada 1 ayat 2 tajahma di bagasan responsoria Ede sian si Daud ujunana lain ibana di paulau dan di jolo ni Raja Abimelek na palaohon ibana gabe muli ibana Jehovah do dipertanggulkan rohaku begion ni akan adangol mai jadi lasma rohana sida hulului do Jehovah jadi dialusi ahu jala dipalua ahu sian akka hago botakku sudena Jojo nadangolon gabe ditangihun Jehovah jala dipalua do ibana sian hagogotamna sudena ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala naupiotso amin.
Tapuji Tuhan ta mare dehuria mahita. Taha tidak ko maha porsiao tahi songonnya tidak ko nidongata sa porsiao disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargubun naso Tuhan dosa na tungopal langit dotan au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai iman timur di sebaya agar bebas sektor di pargadia adoran soal Ido Tuhata na tumaw na berbit di panghuman di sinatus na may terpajang do ibana di hawi dorsila na tuat tuban wa turu punitan na mula pangulo yari patuluho na manay tusulko waku siya muripata Jehovah amanay pagkulo asos dosani di sima ibana may pangulaso tanamo mamuhulihan na mangulo Porsia atau di Barbadia, jangan adung saja mulia nama dia, mulia atau mulia Kristen akan nama dia, dok yang sandi dosa, dok yang kain nama dok mengurus dari malam mengamati, dok yang mubah nasrah sudah. Amin. Tabegema kor siap penguan amang, dungi diudutima sian. Kor ama arba.
Una
Tabegi matitik na masa di minggu tasadarion. Shalom. Selamat hari Minggu ma di ta saluhutna. Odolan nitikting Minggu tanggal 10 Agustus tahun 2024. 1 Romawi Pakubasion. 1 Romawi 1 Goarni Minggu dohot topik Minggu. Goarni Minggu ta sadarion Minggu pasapuluh sadahon dung Trinitas. Topik Minggu ngolu nai baru di bagasan Kristus. Sada 2 berita na sorang. Na di hari Kamis tanggal 25 Juli 2024 di basa-basa hotu hatta do sada danak boru di keluarga Henry Simon Pariangan Gultom Inata Herni Indah Natalia Sianwik BS Taman Harapan. Kipas do danaki song-songoni natorasna sada tulu tikting nang marbagas tikting parjolo nang manjalu pasu-pasu parbogason ma Franz Marta Fernando Sipahutar SE anak niamata Marboni Sarma Sipahutar tubuni nata Mardiana Boru Hutagalung sian ruas ni Haga BP Resort Kramat Jati Sianwik Cililitan Besar dohot Orwana Valentina Febri Boru Sianturi SE Boru Niamata Jasroni P Sianturi Tubuni Inata R Boru Sihombing Ruasni HKBP Tridharma Resort Kebayoran Distrik 8 DKI Jakarta. Pamas-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 24 Agustus 2024 pukul 9 WIB di HKBP Resort Kramat Jati. Di pasu-pasu Tuhan ma Sakap Parsaripeon Nasida 1 opat Parguru Malua tahun ajaran 2024-2025 dalam kurung siri reguler. Mulai hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 nunga dibuka pendaftaran anak kota Naneng Marguru Malua tahun ajaran 2024-2025 dohot persyaratan sada ruas HKBP Kramat Jati 2 membuat surat pengantar sian situawik tolu nunga majalo padidion nabadia fotokopi surat baptis 4 nunga marumur 16 tahun manang kalasada SLTA 5 fotokopi akta kelahiran 6 pas foto ukuran 3x4 berlatar belakang biru 2 lembar 7 batas akhir pendaftaran tanggal 25 Agustus 2024. Walu pertemuan perjolo tunatoras Parguru Malua dohot pendeta di hari Minggu tanggal 1 September 2024 dung sidung permingguan pukul 10.30 WIB maringanan di gereja. Boy matajalo formulir pendaftaran tu sekretariat Nihuria manang melalui sintua wikna. 2 Romawi Dewan Koinonia 2 Sada Ruas Natabba Mamuka Minggu Sadarion tanggal 10 Sada Agustus 2024 nunga tajalo gabe ruas ni Huriatta ima keluarga Nyonya Margaret Elizabeth Boru Purba dohot 2 danak Natalia Rea Teresia dan Nicole Rahel Kristiel Narosian GKPS Cililitan Resort Cililitan Distrik 7 Jakarta tinggal di Wik Cililitan
Jakarta Timur. Masuk nasida tu wik Cililitan Besar. Tatangnya kema anggiat gabe ruas na mangulu nasida di tonga-tongani Huriata. 22. Seksi sekolah minggu. Mamuka di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024. Seksi sekolah minggu nunga mabuka pendaftaran menjalo calon guru sekolah minggu dohot persyaratan hobbartu aturan peraturan HKBP tahun 2002 halaman 45 na perjolo ruas HKBP Keramat Jati naung terdaftar di database. 2. Marumur naung otikna 10 tahun naung dibaptis dohot naung makatidakkon hata haporseawan. 3. Nawolo mangalehon rohana di tonga-tonga ni danak sekolah minggu. 4. Sitiruon di pangalahona dak hasurahan ringgas marminggu. 5. Madohoti sermon sekolah minggu setiap hari Sabtu pukul 10.05 sahat tuna sidung. 4. Dewan Diakonia. 4 sada seksi kesehatan di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 seksi kesehatan bekerja sama dohot Palang Merah Indonesia lau patupahon donor darah mulai pukul 9 WIB sahatu pukul 12 WIB disusohon matu ruas na berbadan sehat nama rumur 10 pitu sahatu 10 tahun Boy Mamad donor mudarna karena dengan setetes darah dapat menyelamatkan sesama. 42 Barita Habot Niroha. Nah di hari Minggu tanggal 4 Agustus 2024 nungajumolo marujung ngolu ni inata Nyonya Simajutak Rosita Borusiahan umur 67 tahun 10 bulan sian wik tengah tatangnya konma keluarga na tininggal hon nasida asa tibu tarapul roha nasida. 5 nama ragam 5 sada napatupahon dohot naparadehon bunga altar tu hari Minggu tanggal 10 Agustus 2024 napatupahon dohot paradehon bunga altar dohot napa iasson gareja dohot nahumaliangna imasian Dewan Diakonia. 52 Panitia HUT dan Gotilon marhite surat haputusan revisi nomor 0502 07/2024 taringot tu napabakiton panitia pesta hari ulang tahun paono 10 tahun ton dohot Gotilon ni Huriata tahun 2024 marhite tema guru di debatado hatuauku dohot hamuliauku partano batoan di ni hagogoku marhapo satu debatado au pesalmen 22 ayat 8 dohot subtema marhite pesta hari ulang tahun pa 10 tahun dohot Gotilon HKBP Keramat Jati lam hot haporseaut tu debata nagabe hatuaon hamuliaon partano batoan ni hagogon jala haposan dingolu sigano pari nunga disakapi panitia marhite program ima partodding ni pesta HUT dohot Gotilon tahun 2024 sialani duk siduk tiktingon pinasaha matu panitia partikian lao madok hata. 5 hamauliateon di jalo Huriata do hamauliateon sian keluarga NN sian lasni rohana sida ima onom pak plastik sampah saya dilehon ma pasu-pasu sian Tuhan debata tu keluarga na mangalehon ralat nitikting pertangyangan di Wik Makassar sada tertulis di bagas ni keluarga S Merpaung Borusitorus seharusnya
dibagas ni keluarga S Marpaung Boru Lubanggaul. Songonima saat nitikting di minggu tasadarion akan aso dijahahon ditiktingon bui mata jaha di WA Group Wiktabe manang di website HKBP Kramat Jati. Shalom. Shalom. Oras ma tuita salutna. Nadi para sangapinami amang pandita P siaan salutna amang inang parhaladuni huriata tu sude punguan kategorial dot seksi nadong di huriata tarlu mobima tuhamuna amang inang na tua-tua nami ruas ni huriata HKBP Kramat Jati dohot naposo bulung yanakon ni huriata. Jadi maulai tema parjolo di pasahat rohanami alanunga dilak kamu partikyo tuhami panitia pesta hut pauno puluhan dohot pesta gotilon 2024. Ya hami dison amang inang mangido pangurupion tarlumobi tuhamu damang dainang sude natoras nami ruas ni huriata dohot naposo bulung ya nakon ni huriata asa tangnya ko kamu jala asa rapak kita marsi dohot di ulau tahun dohot na paling utama mangurupi manang manupaki tu ulau tahun. Jadi iya rencana naneng ta ulahon papunguni tupak ta manang na danata ima marites yang tok ripe. Jadi sebesar minimal 100.000 ma per kakak. Artinya boi ma mau leneng mana bay manang mangaleon lobi mau leate. Paduahon di patupa do kupon mau nasa lelengon 100.000 sablok manang 10.000 salebar. Mula sonari gabe 15.000 ma salebar manang 150.000 ma per blok. Patoluhon penjualan merchandise berupa emas dengan logo 60 tahun HKBP Kramat Jati. Jadi anon mula merchandise on boy ma dipesan manang tua tu si tua wek masing-masing manang tu pengurus wek masing-masing. Paupaton sakti-sakti sian masing-masing wek. Palimahon di patupado pelean di ibadah minggu 2 kali sabulan. Paunopon malam pujian molona tahun sebelumnya malam dana do malam nada. Jadi undangan 1 juta ma per tiket. Jadi berlaku tu dua halak. Nama dohoti. Papituhon tapatupado bazar makanan. Pawaluhon penjualan pin. Jadi molo salelengon adong do tabahen bunga semat molo neng masuk kita tu bagas ni huriat tahun. Jadi diganti ma do berupa pinan non. Pasiahon sumbangan dana melalui renungan pagi. 10 ulos dengan logo 60 tahun HKBP Kramat Jati. 10 sada bakul gotilon di hari acara puncak HUT ke-60 dan gotilon 2024. 10.2 silua sian tiap keluarga imana di serahonan non di hari di pesta puncak di pesta HUT 60 tahun dot gotilon 2024. Jadi molona neng mentransfer hitamang boy ma tu nomor rekening ni panitia atas nama Doharman Simangusong tu Bank Mandiri dengan nomor rekening 129 00 145 08713. Diulangi kami
nomor rekening Bank Mandiri 1290014508713 atas nama Doharman Simangusong Kiki Panitia Pesta HUT ke-60 Gotilon HKBP Keramat Jati. Jadi balga situtudo rohanami panitia Pesta HUT Pono 10 tahun tonon Gotilon 2024 HKBP Keramat Jati asa denggan mardalan sude ulau tahun amanginang jala sude hita dohot marlas niroha maulaya tema di pesat rohanami dusude amang dainang ruas ni huriatta saya diramoti tuhatta mahita salukna di leon haipason jala ditabai akka pasamotan do las niroha maulaya tema shalom horas. Tabege makor gabungan sian hubungan perempuan.
Tapuji matuhatta mare demahita laus dison tapasah ma pilihan sada ado sadabi. Oh
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata. Bari tandauli nagabi jamita di parminggota sadarion di minggu pasapuluh sadahon dung Trinitatis di endek do sian Efesus 4 mamuka sian ayat 25 sahak rudi ayat 32 songonomma tersurat disi takasma tapai hutihut. Dibaheni boloko kamu gabusi hatahok kamu manasitong ganup tudonganna ay ruas dohita sama hita ia tarimas hamu unang ma merdusa unang masanga mate mataniari somitop rimos muna unang pasiat hamu si bulisi naung manakoi unang be manako mula-ulaw maibana tangan naima sumarihon nguluna asa adong lehonon na tunahurangan unang maruar hata nabusuk siap pamangam muna naeng manadenggan na tau padenggaton na humurang asa dapotan uli na ubigisa jalaunang maarsahi hamu tod di perbadia ni debata naung disahapot tuhamu tuari haluaoni dau masian hamu nasariting ni roha dohok muruk dohok rimas nang hata songgak-songgak dohot isahisak songoni nasa hajahaton alai gabina besar mahamu samahamu akka para siroha masih sesadu samahamu songo panesa ni debata di dosa muna di bagasan Kristus ido yang go sahatna kasulikit jorohatta di bagasan samingguan adong dohita mergabus dukoni muse taingok jo di bagasa samingguan ya dohita tarimas imana naeng dohonon di jamita ikon tinggal honota jala mulubui hita maninggal honi hita ma naginuaranna jol manai baru di bagasan Kristus songon tema ni mingguta sedarion manang topik minggu ngulu nai baru di bagasan Kristus hidup baru dalam kasih Kristus. Jadi boido honota macai maol ula honota na nidok nihata ni debata di bagasan mingguan merngulu nai baru di bagasan Kristus. Ala nak penok songoni liling na hita gabi jol manai baru duktar di hita tu bagasan goar ni debata ama anak dohotod di perbadia sai jol mana buruki dope mangaraja ingulutta jaleima nuaeng anaeng dohonon di debata asa tanggalatai jol mana buruki alai suduk konota manaking jol mana barui disima jupak kita las niroha doho dame di perjalanan ni golutau.
siak kurungan do hati hai apostol Paulus laho pasahaton surat naon tuhuria Efesus ala di hati hai daktari dope di perguluan ni hala Efesuson pabua nung ngajol manay baru na sida di bagasan Kristus dung di jalo na sida Jesus gabi si palua na sida nung ngagabi jol manay baru na sida alai sai di perhatuban jol mana buruki dope na sida ala di hati hai memang kutai Efesuson pusat perdagangan di hati hai pusat pelabuhan internasional jala di sido Jepang ya kajolma na bui manggohi hagigiot ni rohana alani nang da sida naung di bagasa Kristus tertugu do na sida manak tarela mangulahon songon nan yula ni aka naso majalo Kristus dope dinggoluna huria nahina holongan di tuhata ima dijamitai si Paulus marhite surat naon asa betul-betul nasi dapat duhon pebua naung di bagasan Kristus halang takasdo di pebua apostol Paulus tu sudia kana porsea pebua halak naung di bagasan Kristus nung ngajol manay barui mulu tabukan no di 2 Korintus 5:10 di dok asa mulu di bagasan Kristus halak natino panay baru may nung asalpu pangalahon na rubi gabi nay baru ima dipastiho si Paulus tuak kanak porsea di Jesus Kristus nang majalo Jesus Kristus nunga jol manay baru na sida alani sude nasa jol mada buruki ikot tanggalan na sida akadia ma jol mana buruki mulu diguari si Paulus saluhut nai diturpukon sian ayat 25 1 ayat 22 di dok ibana ma perjulu boloko kamu gabusi ninna ibana hataho kamu manasitong unang ma merdusa hamu mulu tarimas unang ma sanga mate matanyari somitop rimas muna unang pasiat hamu sibulisi naung manakoi unang be manako unang maruar hata na busuk siap pamangam muna unang arsahihamu tod di perbadian di dewata dau masyak kamuri ting ni roha gabi nabasar mahamu samahamu ima di guari si Paulus di bagasa turpukon nanaik si hanguluhonon ni huria Efesus jalasaha main waktu hita asa dohot hita maperguehoni dia dupan ni dewata ala nunga jol manay baru hita di bagasan Kristusi hurian itu hatam bulu di dok nakingani da perjulu boloko kamu gabusi banda perjulu nakikusukun di bagasa seminggu naungku hita nomor gabus jujur rohamu dia dupan di dewata jala memang ima guguni portibion ikut sederet tadi semulai dak danak nuaik sahat tu nama gudak satu nelensia wala nomor gabus ati gok gabusi jala manang po HP canggih ni teknologi hanyut do hita dibayar jala disipe tabereng kuate merhite akka WhatsApp saya teride do disi gabus jala bui do marhite teknologi bagabe
medebu hita tu dosa. Ai bui do dang tarem, dang bui hita tarem ahadu naneng dohonota. Dak tabi kiri olun marhite we atai gebi tersinggung budak kala. Iman wain. Jala mulu hita Batak secara khusus ikon manak do hita mengarimang-rimangi upasani halak Batak kiate. Mungkin ulu do hita memberarkani alai merhiti hata di debata neng dohononna dang taingok do bita hepat dohan ni halak Batak purpar pada dorpi lau tu di pos nanin siburu puas siburu bakara muludung puas saima sudah marah ikut takas do hita menyelidiki gudak pemahamata guduk puas atau mang nabo HP marseraka pinasosuman taruh di singa puas na moho durhat tauba saimai sudah marah nina HP mulu nong di bagasa Kristus inna dan iko mampu do hita mangarem aha moho miatete tau mulu tarimas pe hita iko bui hita mangarem mulu didok nakinga diturpuki mulu tarimas mundak sapi merdusa unang masape mate mataniari somito rimasmu. Angkau na paling berkesan tu keluarga do sebetulnya suami istri. Ayulu duno yang ngaladang tartau kita rimasta ulu gebila cuma sibakulinga cape sedia lilin. Hati. HP suami istri. Bui rupani dang masih bakulingan. Ala dakta hanguluhon hatan di debata pabua memang anggo ubat na luar biasa na leon di debata ma mopong nasa rimas nadong dihita ikon hatan di debata dong asam muluau na utama mulu patupa counseling tua ka naneng marhasohotan odo turbukon episosofa ayat 20 ala songojol ma biasa hita latsubui hita dang muruk dang merbeda di tengah-tengah ni keluarga. Manangah mabeni ikut serong do perbedaan, pergulut-gulutan. Alai Roma hatan di debata manirai pebua mulutung berbedai pehita di tengah-tengah ni keluarga saya masih boleh jamonom sahatu jamonom botare teh holandang mitop matanyari itor merdame. Udah bui nama bigi jami tahu bui nuk kamu merpada di bagas tabibi kamu merpada bernajar pasti dorok pergutu-gutuan alai hatani dewata data bigi di mingguan mulu marsalisi hita adorak somate matani hari ikum merdame alani jupang maharame ni diganup keluarga jalat waka nanang berbagas na au mga rahon dasida patuba counseling ikom masih jalangan dulu sida hudo hamu merparen noang diadupan di debata doho di adupan ni naposona pasti do berbedai hamu alani hamu doho kamu hata ni debata ido ubat na luar biasa niku jadi masih jalangan mandasida jala di dokmai pasti do dongan non percekcokan di tengah-tengah rumah tangga alai na sujadi hita dang masih bakulingan ikom merdame hita adorakso mate matani hari sai ko dirokon nasida dui jala pinaingok manasida hadua manang 10 tahun nai ulu merbadai hamu ingot aha pada tatu debata do dia rupan ni Tuhani ikon merdame hita dorakso mate matani hari ai sabutulan nasota sadari do molo dang merdame hita manang dang masih bakulingan suami do istri gebi do pasu-pasui aturan nanang lehonon di dewata pasu-pasu gebi lau ularang ya hamu bigi ilustrasio songolima suami istri dang masih bakulingan nasida roa maton au do kepala rumah tangga son anggo sahalion iko di bana do perjulu memakulinya Romu senata asal lilingong ngameng ngalau au do mengatur rumah tangga ikon ibane berjulu kuliah alahaya lani igu masing-masing gebi
Satu pigari le sidang masih bakulingan. Bungi Roma tender ni amatai. Jadi HP ro sekat Roma do iko giramu satu kantor. Nah somal jam pitu anggon iko jam 5 ko sahatin na. Mirdong mamatai beh. Udok ko ni bena do perjolo mama kulinyau. Bawa mau. Asu yahu boto dungang ko sudungoi. Nama tor rupani. Iba ni bena msiakalla. Oh budu HP tongkon no ibana perjulu mau keliaun ibu ibana rotas surat maisi inang da berju tarinang ko surati dungoi jawan non jam 5 alana ko katopa tu kantor memang di bereng ato surat nai bah ibe ko kalmu tangum makal be hosana unin jadi ikoko do berjulu mamakulinyaunin baru dung dabok jam 5 surat ibana mesti belga dungo mahuamang na burju ngajam 5 uninna alai ipi aku di batalai besok na somal mamatay upe jamunam liwat tersunggul ngagi jangaru kapin na ibereng mangamuk kamuk ko iba na perjulu anggo permauk mamahita dangarong be si bangarok tabe ngalari be tenderon ninna ay buasa muruk ko amang ninna ada muruk imuru pe, aku baik surat di si asa dungam mau sebelum jam 5, inna, bah welusi doa mang nai dok me, ala surat ebeko surat mahu baik, bereng jo, bereng masih udah go dungam mahu amang nunga jam 5. Naneng dohoron namar hite ilustrasi godang dosongoni keluarga aladang masih bakulinga gabi lawak kapasu-pasu ni dewata nanek pasahaton na tuhita. Alani molo ditaringo tinuaing hatani dewata di minggu sadarion asa molo terima cita undak sapi berdosa ikon mardame sebelum matahari terbenam idona idok Urian nahina holongan di tuhata dada holan ina naing dohonon di hatan di debata di hita di bahasa tikyon alai di dok do rupani bohado hita dinalaho paharwarhon hata taon unang gabi tersinggung kalak ena gudanga kita unaikan asal lipat dok katai dak dijaga perasaan ni halak sehari pudang bahaya itu halak songokya rupani seda ina marangkok maibana olan neng mas ibana tuang poton baru rupani supirong di bereng mana ulang nodop ya bereng dek nah ruas itu songononin tapi begina tai kijam mesupirong terbahar warwani posok-posok konwai jadi saya merbete-bete maibana duk satu pudi idok kontrongan dahong dokon nina ngapa mula cik roh babua dokon tu subir maju mahonin dokon haneng dohonomu jadi dungi dok songni rupani dia wabik peherek mini namse lem tersinggung musai nato be songokere idokon posok-posok kon naruh di bana musai ahani cik rohana nakso saat do bibana turung bibana dang besah bibana rupani bonang kotor ima gudang ngakala naso mangarem laho ahasido honon ape mulu hatan di debata madok babua ikon labok hita makatai jala mulu didok julu didilak bibir asa didok hata dok kalak batak saihok didok hata ni debata nama dok babua dang asal puas hata tawon ai macai mulu tadok jorbudo dilonin narupani ai buido alani pangabesta pakatayota gabi marah tu halak na asing jalan mulu digobar di hatani de mata songon api do dilainin nak pemet alai budu metutuk sudi harangan ninna ima luar biasa na alani buhado hita majapoton aka hatana naik sidohonota di pada minggu tahun baiki melalui Facebook melalui WA do akalan nasing
Unang alani hatat taibu gabi tersinggung kalak gabi hecik rohana dohot dak sonang buduna. Alai didok mamuse alai gabi nebesar mahamu. Nama dipenutup ni surat nai tuhuria Efesus. Anggau yakin dong kusudina di soron nuang ruas nikrama jati onak kena besar doha musudi. Karena bersih basa-basa teh. Ai tarida do buktina nang di tonga-tonga ni huriat tawa. Tidak perpudi pembangunan terakhir konsistori ni huriat tawa luar biasa. Ulama do imara konsistori no beg disibui HKBP lati nuang satu nuang nang minotongong sianon mana dingi. Ase boto hamu bulu marcer mo kami bahasa heran rabu diwam. Ya. Sudi tiap kursi kunarong mik ngarupani. Luar biasa keramat jatio. Tak kuat tong las rohamuna ulat didok panitia nakingani. Marang na adok kamu marungutung madok honna hepe kolana terus pengeluaran. Alai boto hamu memuluna besar hamu didok. Leonon ni debata do pasu-pasu ni debata merlibat ganda. Luar biasa rencana ni panitia sahalion. Itori dia no perlu dihuriat tahun ini dipikirin asida. Aiberek kita amar pojok-pojok mulu parkir. Dia pikirin asida mabuhama bui. Tuhorota tempat parkir asa bui. Dame sonak kita setiap rotu bagas joroni debata. Jadi luar biasa rancangannya laki mulu sian dalanat satu son nang rope udan hebe dua nang buhita dang beton nusanat tu son mulu saut. Rancangan ni panitia iya teh. Jala tatanya aku bulu sudi nah hadirom manang yakko di patuluson ni debata. Di tonga-tonga ni hurion. Baik na sinakaban niya ka panitia. Gabi hasonangan hadameod din ang dihita laho memuji debata di perdalanan ni nguluta. Alani hamuna hurian itu hatta mulo didot nakingat topin mingguta. Ngulu na baru di bagasan Kristus sudah hita na ronwa yang madabot debata akka jolmane baru do hita di bagasan Kristus jala dipatutursi Paulus do nakingan akka dia manahin alomohon ni debata na naik tanggalata songon pahian da buruki jala suluk konota ma pahian na baru nahin alomohon di debata jala da perpudi di do nakingani gabi na besar mahita sama hita. Jalamar hite na tahanguluhon ni di sido tapatuluhon tu adupan ni debata pebuat naung jolmane baru hita di bagasan Kristus. Amin matang yang mahita. Tuhan debata manami na marhabangsa di benua Gijang. Tamaduhai madok mauliati tu adupan munasun badiai di arina pinar badiamon. Di lasodo hami di bagasan hai pason do lasni roha bongot tu jorom na badiaon marsobat warupa munasun badiai makamuliate hosudi pasu-pasum nak pinasaha mu tunggulu nami alani Tuhan pasu-pasu perminggun nami sedarion makorona sangapot di guar munasun badiai mabulas ni roha ma di sadok ruas ni huriam pasu-pasu mahatam na hubigi hami nagabi bohal ni partodion nami naik si hanguluhonon nami di hari-hari ni ngulu nami songon jolmana tinopanay baru hami di bagasan Kristus si paluaham. Ali Tuhan apala di bagasak kion utangko kami do saluhut na ruas ni huriamam. Asa manoktok ko mamasu-masu ariad dohok barngin. Padame pasonang rohanami lau mamulus di keparasian na nilehom di hami. Lau songoni matuhan akar ruas ni huriam na di bagasan paru kilon homang apuli dia kena mersahid lehon hamalumon asam berhiti-hiti takas di bakila lahon rohani ruas ni huriam belga di pasu-pasum napi na tonggot-tongommu tunggulunam tunggu bima Tuhan akar ruas ni huriam na di rumah sakit nuai ima si Andre Febrianto Purba sianwek cililita besar di rawat do intensif di bagas nasida. Songoni nang ina nami nyonya o si topul berupa jahitan upu alparoworu sianwek bes taman harapan nuang di rumah sakit Budiase.
Songeninang Jansen Panjaitan, Upu Laura, Sian Wei Kalisari di Rumah Sakit Pondok Indah. Songeninang ina namin Nyonya Situa S Nainggulan Buru Raja Guguk, Sian Wei Kramat Jati di Rumah Sakit Harapan Bunda. Songeninang anak nami Willy Siregar, Sian Wei Condet Batu Ampar, natungon waeng di Rumah Sakit Halim. Tuhan porsiado kami di huasom natuk mengaleon hamalumod di nasida. Alani Tuhan apeho matangamu naku kuhaso itu pamatang nasida asa jupang nasida hamalumon namar haroro asyako. Saya paso-paso maka dokter para medis na manangan nasida. Ima dalammu Tuhan mengalehon hamalumod di nasida. Asa gok lasni roha nasida tujulanom makilalahu paso-pasumi. Songonima Tuhan satu kenari naksiduk permingguan namyon. Dinamula kami sian jorom nabadiaon pataru maham salhubna lumubi ruas lihu huriam sahat tutongan ibagas nasi dabi ibagas Allah niro hado damen nasyakko mabuan siluan arga sian hatam nasun badiai nagabi bohal ni partodion nami atok tangihom matuat tangyak pangiduan namion nausobaho kami holad di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tajakum mahatan di debata Marede mahita laos tapasahak mak pilihat tanau muli tuhara jaun ni debata.
Pangyakom pilihan na tapapungot tuadupan ni Dewata, tapodukbe marohata martangiang mahita. Ali Dewata amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni saluhut sileo-leo na denggan doho na saulibasa na mau diutus. Upasatami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi guwap na husus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hubarasya kami pilihanon, pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite di tordin, asalam hutadahami gudang ni silehom-lehom ni Tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarm, say Roma harajaum, say sauk malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan. Unak kami tugiho tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata maho. Isodakot Tuhan Dewata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakot Tuhan Dewata mabuhina tuho jala dipasaor homma damena tutodim. Amin. Nang namarhubas magugas pagpipun ariano masahatot kubita sa luna. Salamat hari ini walika. Horas